À 59 ans, dans une pièce presque immobile où la lumière se pose comme une poussière dorée sur le silence, Sophie Marceau laisse enfin tomber une vérité qu'elle a portée trop longtemps pour qu'elle puisse encore rester cachée. Il y a, dans son regard ce soir-là, une fatigue douce, une conscience profonde de ce que signifie vieillir avec un secret qui n'a jamais cessé de respirer sous la peau. Devant elle, un micro éteint repose sur une table en bois, comme un témoin discret de 1000 confidences jamais dites. Rien ne bouge, sauf son souffle qui hésite, comme si chaque inspiration cherchait la force d'ouvrir une porte qu'elle avait verrouillée pendant des années. Les caméras sont là, mais ce n'est pas pour elle qu'elle parle. On le sent à la lenteur de ses gestes, aux paupières qui se baissent, comme pour protéger une mémoire fragile. Depuis toujours, le public a vu en elle l'icône, la femme libre, la silhouette lumineuse qui traverse les époques sans perdre ce charme invincible. Pourtant, derrière les affiches, derrière les tapis rouges et les sourires enseignés par la vie publique, il existait une ombre douce, une silhouette qui n'a jamais cessé de l'accompagner. Ce soir, elle le sait. L'histoire qu'elle s'apprête à révéler n'appartient ni au magazine, ni aux murmures du monde. C'est un aveu tardif, un geste que l'on fait quand on n'a plus rien à prouver, quand la vérité devient un refuge plutôt qu'un danger. Elle parle d'une voix basse, presque cassée, comme si chaque mot risquait de réveiller un passé trop vivant. Pendant un instant, tout semble suspendu, et même le léger tremblement de ses doigts semble raconter quelque chose que les mots n'ont pas encore osé dire. Il existe dans la vie de certains artistes un amour qui n'a jamais pu éclore au grand jour. Un amour que le temps a transformé en obsession tranquille, en souvenir qui bat comme un cœur parallèle. Pour elle, cet amour a eu un visage, une voix, une présence qui la suivait dans chaque tournage, dans chaque nuit d'insomnie, dans chaque victoire et chaque chute. Elle ne l'a jamais nommé, pas une seule fois, jusqu'à aujourd'hui. Un souffle, un silence, et puis cette phrase presque inaudible: il y a une histoire que je n'ai jamais pu oublier, une histoire qui m'a poursuivi toute ma vie. Le plateau entier retient sa respiration, car ce qu'elle va dire ensuite pourrait tout changer. Pour elle, pour nous, pour la légende que le public croit connaître. Et sur la table, entre son ombre et la lumière, une vieille photographie glisse doucement, comme si elle voulait enfin être vue. Elle ferme les yeux un instant, comme si pour raconter cette histoire, elle devait d'abord revenir là où tout a commencé. Avant les films, avant les tapis rouges, avant la lumière qui dévore tout. Il y a dans l'enfance de Sophie Marceau une douceur fragile, un Paris encore humble, fait de rues étroites, de soirs humides et de rêves qui naissent sans prévenir. Elle n'a pas grandi dans le bruit de la célébrité, mais dans une simplicité presque mélancolique, où chaque émotion semblait avoir une résonance plus grande que la réalité elle-même. C'est dans ce décor silencieux, à l'âge où l'on apprend encore à nommer ses sentiments, qu'un premier visage est apparu, discret, presque timide, mais assez lumineux pour qu'elle s'en souvienne toute sa vie. Il n'était pas célèbre, il n'appartenait à aucun monde lointain. Juste un garçon au geste doux, à la parole hésitante, qui la regardait comme si elle était déjà quelqu'un qu'il fallait protéger. Il y avait entre eux cette innocence que seule la jeunesse sait inventer, un lien qui ne se dit pas, qui se construit dans les silences partagés, dans les promenades trop longues, dans les secrets échangés au coin d'une rue. À cette époque, elle ne savait pas encore ce que signifie aimer, ni ce que signifie perdre. Elle ne savait pas non plus qu'un premier attachement peut, sans prévenir, créer une fissure invisible qui continue de vibrer bien des années plus tard. Le Paris de son adolescence avait une odeur de pierre mouillée, de rêves trop grands pour les poches qu'ils avaient, de promesses que l'on croit éternelles. Ils marchaient côte à côte, parfois sans parler, parce que les mots semblaient sous trop lourds pour ce qu'ils ressentaient. Et pourtant, dans chaque silence, quelque chose naissait, un frôlement de mains, un éclat de rire trop bref, un regard qui s'attarde. L'amour à cet âge-là n'est pas un choix, c'est une évidence, quelque chose qui vous enveloppe sans que vous vous en rendiez compte. Puis la vie s'est accélérée.
Elle a été choisie pour un rôle. Un film qui, en quelques mois, allait changer son destin. Ce fut le début d'une ascension fulgurante, d'un tourbillon qui ne laisse à personne le temps de respirer. Et comme souvent, ce que l'on gagne avec passion, on le perd dans le silence. Le garçon est resté là, dans ce Paris qu'elle quittait peu à peu, sans mots, sans promesses. Leur dernière rencontre n'a pas été une rupture, seulement une absence de mots. Ils se sont regardés longtemps, comme si chacun savait que le chemin de l'autre allait s'éloigner pour toujours. Ce jour-là, quelque chose s'est brisé tout doucement, sans bruit, comme un fil qui cesse de tenir. Elle n'a jamais reçu la lettre qu'il voulait lui écrire. Elle l'a appris bien plus tard. Une lettre restée dans un tiroir où son nom était inscrit avec une tendresse presque douloureuse. Ce n'était qu'un détail, mais ce détail a planté dans son cœur une première ombre, une première leçon. Parfois, l'amour arrive au moment exact où la vie décide de vous emporter ailleurs. Dans cette originelle douceur blessée se trouve l'étincelle qui marquera toutes ces histoires à venir. Car ce premier feu, même discret, même imparfait, n'a jamais complètement cessé de brûler. Et ce soir-là, en parlant de lui, elle ne savait pas encore que ce souvenir allait devenir le miroir où elle verrait enfin la vérité qu'elle s'apprête à confesser. La lumière est arrivée d'un coup, presque trop vite pour une jeune fille qui n'avait connu jusque-là que le silence des rues étroites et la timidité d'un premier amour inachevé. Le tournage de son premier film fut comme une porte ouverte sur un autre monde. Un monde qui respire plus fort, qui exige plus que ce que l'on pense pouvoir donner. Les plateaux étaient immenses, les voix trop nombreuses, les regards insistants. Et pourtant, au milieu de ce tumulte, elle avançait avec une grâce instinctive, comme si la caméra avait été inventée pour suivre chacun de ses gestes, comme si la lumière cherchait naturellement son visage. Très vite, Sophie Marceau devint un nom que l'on prononçait avec fascination. Les affiches envahissaient les murs, les salles étaient pleines, et le public, touché par cette adolescente d'une sincérité bouleversante, en fit presque immédiatement une icône. Elle découvrit alors l'ambiguïté étrange de la célébrité. Être vue par tous, mais connue par personne. Les applaudissements remplissèrent les premiers soirs, mais ils créaient aussi une distance nouvelle, une barrière invisible entre elle et le monde qu'elle avait quitté. Les gens l'aimaient, oui, mais ils aimaient une image, un éclat public, pas la jeune femme silencieuse qui regardait encore les soirs de Paris comme un refuge qu'elle avait perdu. Plus le succès grandissait, plus elle sentait ce fil tendre dans sa poitrine, celui qui la reliait à son ancien monde, se tendre jusqu'à presque se rompre. Elle souriait pour les photographes, répondait aux questions, montait les marches sous un déluge de flashs. Mais chaque lumière lui rappelait un autre regard, plus doux, plus vrai, celui du garçon qu'elle avait laissé derrière elle. Dans cet écart grandissant entre ce qu'elle devenait et ce qu'elle avait été, elle apprenait à vivre avec un vide discret, une nostalgie fragile qu'elle ne confiait à personne. Il y eut des tournages lointains, des nuits d'hôtel où la solitude avait une odeur particulière, des amitiés aussi rapides que les projets qu'on enchaîne. Parfois, un partenaire de jeu, un réalisateur, une voix dans l'équipe semblait comprendre quelque chose d'elle, une nuance, un battement. Mais le sentiment était fugitif. Les liens naissaient et se défaisaient au même rythme que les saisons d'un cinéma trop pressé. Alors elle avançait, avec grâce, avec professionnalisme, avec cette force mystérieuse que l'on prête aux actrices qui paraissent tout maîtriser. Pourtant, au fond, elle se sentait souvent spectatrice de sa propre vie, comme si quelqu'un d'autre écrivait l'histoire, tandis qu'elle se contentait de la jouer. Un soir, après une première triomphale, elle s'est retrouvée seule dans un long couloir désert éclairé par une lampe tremblante. Les applaudissements résonnaient encore dans les murs, mais le silence soudain lui parut plus lourd que jamais. C'est là qu'elle comprit que la gloire avait un prix. Plus elle brillait, plus son monde intérieur s'assombrissait. Elle aurait voulu partager ce moment avec quelqu'un qui la connaissait vraiment. Mais il n'y avait personne. Pas ce soir-là. Dans le bruit de la gloire, elle commença à ne plus s'entendre. L'enfant des rues parisiennes, la jeune fille aux rêves fragiles, la femme qui savait aimer avec tout son être, disparaissait peu à peu derrière une silhouette publique parfaite. Elle faisait ce que le monde attendait d'elle, mais la part la plus intime de son cœur restait en suspens.
comme une lettre non ouverte qui l'accompagnait partout. Elle ne savait pas encore que c'est dans ce vide grandissant, dans cette distance que la célébrité avait patiemment creusée, que le grand amour de sa vie allait renaître avec une force inattendue et changer à jamais le sens de son histoire. C'est au cœur de ces années de lumière et de solitude que son histoire d'amour la plus profonde est revenue. D'abord par une simple coïncidence, puis comme une évidence qui ne la quitterait plus jamais. Il n'avait rien d'un fantôme du passé. Au contraire, il réapparaissait avec la même douceur qu'autrefois, mais avec une maturité nouvelle dans le regard, une présence plus calme, presque grave. Ils s'étaient croisés un soir de printemps, lors d'un événement auquel elle n'avait accepté de se rendre qu'à la dernière minute. Elle s'en souvient comme on se souvient d'un rêve trop clair, une salle bondée, des voix mêlées, et soudain, au milieu de cette foule, le seul visage qui ne s'effaçait jamais vraiment de sa mémoire. Le monde avait changé autour d'eux, mais quelque chose dans la manière dont il la regardait restait identique, comme si les années n'avaient fait que suspendre une conversation qui attendait encore son dernier mot. Elle sentit son cœur se serrer, non pas de surprise, mais d'une reconnaissance profonde. Cet homme connaissait une version d'elle que la célébrité n'avait pas encore déformée. Et dans ses yeux, à lui, elle se retrouvait. Ils parlèrent longtemps, plus longtemps qu'elle n'avait parlé à quiconque depuis des années. Les mots coulaient sans effort, comme s'il n'avait jamais cessé de se dire la vérité. Il lui raconta son chemin, les blessures, les renoncements, ces vies parallèles que chacun mène quand l'autre n'est plus là. Elle, de son côté, évoqua sa solitude derrière les projecteurs, les nuits où le succès ne suffit pas à combler l'absence, les regards qui la voyaient sans jamais la comprendre. Et dans chaque phrase, dans chaque silence, elle sentait renaître ce lien étrange et chaleureux qu'elle croyait perdu. Les semaines suivantes devinrent une parenthèse secrète, une bulle où le temps s'étirait, où les gestes redevenaient simples. Il y avait des cafés pris dans des rues discrètes, des promenades tardives au bord de la Seine, des soirées où ils riaient pour rien, comme deux jeunes gens retrouvant un langage qu'ils n'avaient jamais totalement oublié. Chaque fois que leurs mains se frôlaient, un frisson imperceptible venait dire ce que les mots n'osaient pas encore affirmer. Leurs mains se frôlaient plus qu'elles ne se touchaient. Le monde autour semblait disparaître. Il ne restait que le battement de deux cœurs en sursis. Pourtant, au cœur de cette douceur retrouvée, la vie n'avait pas renoncé à leur rappeler sa dureté. Lui n'appartenait pas à ce monde de caméras et de voyages, qui ne laissait aucune place à l'improvisation. Et elle, malgré sa force apparente, était prisonnière de cette mécanique de rôle en rôle, de contrat en contrat, où l'intimité devient un luxe inaccessible. Ils essayèrent de concilier leur monde, de créer des instants à eux, de s'aimer dans les marges de leurs obligations. Mais chaque battement rapprochait aussi leur fin. Un soir d'automne, dans son appartement baigné d'une lumière ocre, ils se retrouvèrent face à une vérité qu'ils ne pouvaient plus éviter. Il la regardait avec cette tendresse qui le rendait unique. Elle, les doigts serrés autour d'une tasse tiède, cherchait à retenir ce moment, comme on retient une respiration trop brève. Ils savaient que l'amour qu'ils partageaient était immense, mais ils savaient aussi qu'il n'était pas compatible avec la vie qui les entourait. Pas dans cette époque, pas dans ce rythme, pas avec ce qu'ils étaient devenus. Ils ne se quittèrent pas vraiment. Il n'y eut ni larmes, ni cris, ni adieux dramatiques. Juste un long silence chargé d'une vérité trop grande pour être nommée. Il partit le premier, laissant sur la table une petite enveloppe qu'elle n'ouvrit que plusieurs jours plus tard. À l'intérieur, une phrase simple, presque trop simple. « Je t'aimerai toujours, même dans ton absence. » Ce soir-là, elle comprit que certains amours ne cherchent pas à être vécus. Ils cherchent seulement à être vrais. Et elle ne savait pas encore que cet amour serait le fil conducteur de toute sa vie, celui qui la ramènerait un jour à la confession qu'elle s'apprête à faire. Les années ont passé comme passent les saisons, sans fracas, sans rupture évidente, mais en laissant sur son visage une nuance de mélancolie que seuls ceux qui ont aimé trop profondément peuvent reconnaître. Sophie Marceau a continué à tourner, à voyager, à sourire sous les lumières, à répondre aux questions répétées, à jouer les rôles qu'on lui confiait comme si chacun d'eux pouvait combler un vide qu'elle ne savait plus nommer. Pourtant,
malgré le passage du temps, malgré les amours qui vinrent et repartirent, malgré les réussites et les pertes. Une silhouette, un seul visage, demeurait intacte dans un coin secret de son être. Un amour qu'elle n'avait jamais vraiment quitté, même lorsqu'elle avait tenté de l'oublier. Ce n'était pas une obsession destructrice, ni une nostalgie maladive. C'était quelque chose de plus doux, de plus profond, de plus vrai. Une présence silencieuse, un fil invisible qui reliait toutes ses époques, tous ses choix, toutes ses renaissances. Chaque fois qu'elle se sentait perdue, chaque fois qu'un rôle l'emportait trop loin d'elle-même, c'était lui qui revenait. Pas pour la hanter, mais pour la ramener à ce qu'elle avait été avant la célébrité, avant les obligations, avant les compromis qu'exige la vie publique. Il était son ancrage secret, le souvenir qui lui rappelait que l'amour peut exister même en dehors du temps. Pendant longtemps, elle a gardé cela pour elle. Elle craignait les interprétations, les rumeurs, la curiosité déformée. Elle savait que ce qu'elle ressentait ne pouvait être réduit à un simple titre de magazine. Alors elle a protégé ce qu'ils avaient eu. Elle l'a laissé vivre dans une zone silencieuse de son cœur, loin du bruit, loin des attentes du monde. Pourtant, avec les années, ce silence est devenu un poids, une solitude particulière, presque douce mais implacable. Comme si elle portait en elle une vérité qui demandait à être enfin dite. Ce soir-là, devant les caméras, lorsque l'intervieweur lui demanda si elle avait déjà connu le grand amour, la question heurta quelque chose qu'elle ne maîtrisait plus. Elle sentit son souffle changer, sa gorge se serrer légèrement. Pendant un instant, elle songea à contourner la question, à sourire, à donner l'une de ces réponses discrètes qu'elle savait livrer sans se trahir. Mais quelque chose dans ce moment précis refusa le mensonge. Peut-être était-ce l'âge, peut-être était-ce la fatigue des apparences, peut-être était-ce simplement le moment où une vérité trop longtemps retenue cherche enfin son chemin. Elle inspira lentement. Son regard se perdit un instant, comme si elle voyait une scène ancienne défiler devant elle. Puis elle dit, d'une voix basse mais parfaitement claire, « Oui, je l'ai connu, et je crois que je ne l'ai jamais vraiment quitté. » Le silence qui suivit fut presque palpable. Elle poursuivit, sans chercher à retenir les tremblements de sa voix. Ce n'était pas une histoire parfaite. Ce n'était même pas une histoire complète. C'était ce qui m'a construit, ce qui m'a appris la douceur, la patience, le manque et la vérité. Il n'était pas dans ma vie, mais il était partout dans ma vie. Elle parla de ce garçon devenu homme, de ce printemps où il avait réapparu, de la lumière sur la scène, de leur conversation, de leur silence, de ce lien impossible à rompre. Elle évoqua la lettre, celle qu'il avait laissée un soir d'automne, et qu'elle gardait depuis comme une protection secrète. Je crois que je l'ai aimé d'une manière que le temps n'a jamais pu effacer. Une manière qui échappe aux mots, aux histoires qu'on raconte, aux fins qu'on écrit. Ce n'était pas un amour de cinéma, c'était un amour de vérité. Ses yeux brillèrent, mais elle ne pleura pas. Sa voix resta calme, presque apaisée. Je ne sais pas ce qu'il est devenu, je ne sais pas si je représente encore quelque chose pour lui. Mais je sais que, pour moi, il a été l'amour de ma vie, celui qui reste quand tout disparaît, celui qu'on porte sans bruit, celui qu'on garde même lorsqu'on avance. Puis elle ajouta, comme une confession murmurée à elle-même. Je crois qu'il m'a aimé aussi. Et c'est peut-être pour cela que je n'ai jamais pu l'oublier. Elle ne regardait plus les caméras. Elle parlait à quelqu'un d'invisible, quelque part entre le passé et le présent, entre ce qui fut et ce qui ne sera jamais. Et dans ce murmure final, il y avait une vérité que personne ne pouvait contester. Cet amour-là n'avait jamais cessé d'exister. Les années ont continué à filer, avec leur douceur fragile et leurs ombres discrètes. À 59 ans, Sophie Marceau regarde désormais sa vie comme on regarde un long film dont on connaît chaque scène, mais dont on redécouvre pourtant les nuances, les respirations, les silences. La célébrité, avec son éclat parfois trop vif, a fini par perdre son urgence. Ce qu'il reste au fond, ce n'est ni la gloire ni les rôles, mais les instants invisibles.
les regards qui ont compté, les absences qui ont façonné, les amours qui n'ont pas eu besoin de devenir réels pour devenir éternels. Elle vit aujourd'hui plus lentement, dans une maison où la lumière pénètre doucement, où les photos ne sont plus des trophées mais des traces, où chaque objet raconte une histoire au lieu de la dissimuler. Sur une étagère, dans une boîte en métal légèrement usée, repose encore la lettre qu'il avait laissée, celle qu'elle n'a jamais pu relire sans sentir le passé respirer tout près d'elle. Elle ne cherche plus à comprendre ce qu'aurait été leur vie s'ils avaient choisi autrement. Le temps lui a appris que certaines routes ne croisent la nôtre que pour nous révéler qui nous sommes vraiment. Il y a des soirs où elle marche seule, le long de la Seine, comme autrefois. Elle ne s'attend plus à le croiser. Elle ne cherche plus à deviner son visage parmi la foule. Ce qu'elle porte désormais en elle n'est ni attente ni regret, mais une tendresse profonde, presque sereine, pour l'histoire qu'ils ont vécue à moitié et ressentie entièrement. Elle sait maintenant que certains amours ne sont pas faits pour durer, ils sont faits pour éclairer. Elle lève parfois les yeux vers le ciel parisien, si changeant, si imprévisible, et elle sourit. Non pas d'un sourire de tristesse, mais d'un sourire de gratitude fragile. Aimer ainsi, même brièvement, même en silence, c'est déjà vivre deux fois. Peut-être que le véritable courage n'est pas de retenir ce qui nous échappe, mais d'accepter que la beauté réside souvent dans ce qui n'a pas été accompli. Et si aimer, c'était simplement se souvenir sans rancune? Et si le silence parfois était la plus belle des confessions? Une brise légère traverse la pièce, effleurant la boîte en métal, comme un souffle ancien revenu la saluer. Et quelque part, dans le silence, leur histoire continue encore.